Dakulang pasasalamat kan Chairman kang Albay Operator Transport Cooperative na si Zenon Alemania sa inisyatibo ni House Speaker Martin Romualdez na matawan dugang na tulumbulan na palugit ang jeepney consolidation para sa jeepney modernization program kan gobyerno. Sigun sa iya, sa tabang kaini na tatawan sindanin tsansa na makapagpreparar panggayo sa nasambit na programa. Kaya nga naman talaga kasi kailangan din talagang pag-usapan muna nila sa taas, doon sa Senado o kaya sa Kongreso ang mga bagay-bagay na ito dahil hindi nga maganda ang ang sistema. Enero 24 ngunya na taon, kani-anunsya ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista ang panibagong ekstensyon sa modernisasyon. Enero 31 dapat ang deadline para sa jeepney consolidation. Sa inisyatibo ni House Speaker Romualdez, liwat ining na-extend din tulong bulan o 90 aldaw. Makalis na makiulay ang opisyal sa opisina kang LTFRB na matawang panimpalugit ang driver sa sinoperators para sa jeepney consolidation na inaprubahan man ni Presidente Bongbong Marcos. Huli kay ni, ribu-ribong tsuper kan jeep sa bilog na nasyon na nakapagpadagos kan sa indang kabuhayan. Sigun kay Senon, mayo man sindang gayong pagtutol sa public transport modernization. Alagad day man da sinda pagsibuton, asing kung pwede nga ni dahaliw na sana ang jeepney consolidation. Kailangang madaliin kasi nasa paplano pa ng mga tao at inaaral pa yung mga bagay na dapat aralin, lalo na nagmamadali ang ating gobyerno tungkol doon sa modernization, which is hindi pa naman ready ang kanilang mga transaction na pwedeng ipasok sa mga operator at saka sa driver ng mga traditional jeepney. Ang jeepney consolidation ang inot kay lakdang para sa PUB modernization program, kung saan kinakaipuan kan operators o drivers na magbali sa sarong kooperatiba o korporasyon, o kaya magbilog ni sa diring kooperatiba, nga ni makabilog man ang gobyerno ni mas epektibo asin sistematikong rota para sa kapakanan kan mga pasahero. Sigun sa gobyerno, makakatabang man ang consolidation sa transport workers para sa mas secure na salary system, social security benefits, asin mas dakula man ang tsansa na makapag-loan para makabakal ni modernized jeepneys. Dai kinaugman ni Teletransco Chairman asin Regional Cluster Organization on Public Utilities President Alex Banyares ang pabago-bagong deadline. Sigun sa iya, nawawaran ng pangilanlay asin apektado naman ang sa indang kita. Changing for the better is much more appreciable kaysa i-oppose mo ng i-oppose. Magiging stagnant yung growth. And we really embrace that because we believe in the concept na maganda. Just so happen na may mga problema pa rin talagang dinadaanan. At eventually siguro pag na-implement in full the whole concept ng PUBMP, lahat po magbe-benefits. Panahon pa ni dating Presidente Noynoy Aquino, kanilansar ang PUB modernization, asin pinadagos kang Duterte administration. Saro sa mga obheto kang programa, iyon matawan ng kasimbagan ang problema sa air pollution asin climate change. Saro kay ang mga karag-karag na jeepney sa nagbubuga ng pollutants. Alagad inian day maiimplementar hasta sa presente, huli sa padagos na pagkontra ka nagkapirang transport groups. Sa Abril 30, ang huring deadline kan jeepney consolidation, kaya padagos na nakakapagpasada ang mga traditional jeepney. Alagad pagpatak ang bulan ni Mayo, dahil natutugutan pang makapagpasada ang mga drivers o operators na bakong miyembro ng kooperatiba o korporasyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.